Pasko ning maglakbe. Nung ngaraing Pasko, alayang kalili ka rin ang kangal to makawili-wili. Ito, kareta mong makipusong maili, siping ding kasuyo, pengari at suli. Bapot king maglakbe king ilang melili, ingal toning Pasko, malungkot iyang tiklik. King pamagtulap ng pelwan amaula, ning pikong maglakbe, mestulang ulila. Ang tireng keririan sadyang kakilala, uling era talus, inglungkot ng tala. Inyani metong manalang pepadala, agyang karaklot yang lugod at alala. Ding taramtamana kantang kapaskuan, pagka nakalamu king palen ng likwan. Balen niyang salining tusak kakaluluan, balen niyang mengat mong sintakat kaguluan. Iniyang ining Pasko king ginunayatuan, lingus ane sana ing palen ng tipuan. Agka nakanoting ulila ng lubos, aking bebedalan mamamag palimus. Detasang mabanding mga siya sa tungos, ing tiwaning Pasko, king puso retaglus. Bamdetang kalulong king to sa megapos, at sanan to sanang kapata alunos. Aga nakanoding mikulangan kalma, king lubning sukulan mekutod alaya. Kabubuslananing bilirang malugma, manakit lasanang katiting saya. Kabud na sayating kuyuga manapa, king kapilyanon dang antimong pinyumpa. Agaganakano detang makarate, king salun mi pandik, alang makapante. King tuning Pasko, atin sanang munye, panyaling panulong a panyuglong tangbie. Ing anghel na ning Diyos na pintatang ne, king pare nga kamtan, itang Paskong tune. Aga nakanoding anak ding maluka, alalang pialungan o piblasan kaya. Agyasang lumayang sewandang monika, iapot de king anak, king pane mga saya, king altoning Pasko. Aga nakarosa, ding pakakalulong simbol ning paliyasa. Dakalapang pusong may balot king lombe, king altoning Pasko lang mamantape. Dapot lipat dagat, atin lang kayabe, karing balang saglit yang makayan tape. Ayan tinganino, kalukop dang kambe, tiwaning malugod, ning pikong maglakbe. Dakal pong salamat king kayong pamakiramdam.